Ucelebrate ukuzalwa kwakhe noma ubukhona bakhe empilweni zethu. Acelebrate ukuthi uzelwe kuphela, celebrate ukuthi ukhona lakithi. Hallelujah. Bhayibheli basangena baphethe amajuba. And then lo baba bekakhona lapha wavela wagquma angatshelwanga umuntu, wamemeza athi, Nkosi, sale uthatha inceku yakho, ngoba amehlo ami abone insindiso eduze lomhlaba. Akabonanga umntwana, ubone amehlo akhe abona insindiso. Ngamanye amagama, lo baba wabona uvele kwalo mntwana, wabona kuyi-special day, special kid, a special year. Lithi iBhayibheli, he praise, wadumisa, waphinda wakhonza. Likhona bazalwane, wangena endumisweni, waphinde wenza njani? Wakhonza, ngoba lo ozelwe ufanele ukudunyiswa, lo ozelwe ufanele ukukhonzwa. I bring this so that we have to understand ngale ndaba kaJesu. Ningakhohlwa ukuthi ngemuva abantu bokuqala bambonile, yakhulume ngabo izazi zasempumalanga, lithi iBhayibheli ngoJesu azalwa kwakose ukuthi babe neminikelo uma kuzalwa uJesu, ukuthi bayele ayakhona bayakomkhonza, baphathe umnikelo wesiliva negolide ne-perfume ephambili kakhulu, amakha inamafutha anukelayo, yile perfume enukela kakhulu. Lithi iBhayibheli bafika bakhothama bamkhonza uJesu. Yile nto efanele siyenze namhlanje. Kahle uma sizo celebrate kahle lelanga, bekufanele sifane nalamadoda, lo ozelwe uyakhonzwa ngegolide, uyakhonzwa ngesiliva, lo ozelwe uyakhonzwa ngezinto ezibright. I-perfume imele izinto ezibalulekile eziphezulu. Haleluya, siyakomkhonza abazalwane. Ikhisimusi akube ikhisimusi right kithi esazi uJesu. Ungazizwa ubhorekile ukukhona la, noma bebengathi sikhonza ilanga lonke, ku-right, ilanga limfanele uJesu for celebration. Bekade ngibheka e-TV, silanga amahlelela ama-Palestine ayiqale izolo i-celebration, bayi-celebrate serious indaba yozalwa yokuvela kaJesu. Kugcwele iy'nhlathi, bashaya izinto, kuyagidwa, bayadumisa. Abanofana nathi esidumisa sibheke indlala, abanofana nathi esidumisa sibheke isikhathi, abafani nathi esidumisa siqabanga ukubila kwamarayisi kanye nemakhaya, abafani nathi esidumisa siqabanga izinto ey'ningi. Bona bangene endumisweni izolo, nicabanga ukuthi namhlanje basendumisweni, bayaziyekela. Uyabona, uma ufuna ukudumisa kahle, zidele. You have to uzidele wena. Icabanga ukudumisa.